ゼップ羽田の客席はライブハウスとしては少し独特です。ステージとの距離が近いのに、不思議と空間には余白がある。その場所で、サチモスと藤井風が向き合う2日間は、発表された瞬間から大きな反響を呼びました。抽選では落選の声が相次ぎ、追加販売が行われてもなお入手は難しいままでした。それだけ、この組み合わせを一度だけでも見届けたいと思った人が多かったのだと思います。今回の対バンは、サチモスが全国を回るザブロー・ユアーマインドツアー2026の東京公演として実現したものです。2020年に予定されながら開催できなかった企画が、活動再開を経てようやく形になりました。そして東京では、ゲストとして藤井風が迎えられます。お互いに異なる音楽を歩みながらも、ジャンルを超えて響き合う空気がある。その組み合わせ自体が、この公演の大きな魅力になっています。この公演について、映像として残せるのか気になっている人も少なくありません。ただ、現時点で公式に説明されている範囲では、何か特別な理由が公表されているわけではありません。ライブでは撮影や録画を制限する公演も珍しくなく、その背景を外から決めつけることはできません。だからこそ、この2日間は実際にその場にいた人の記憶が一番確かな記録になるのかもしれません。ライブは映像に残れば何度でも見返せます。でも、残らない時間には別の価値があります。同じ音を同じ空気の中で受け止めた人だけが共有できる感覚です。それは後から説明しようとしても、少しだけ言葉が足りなくなる。そんな瞬間があるから、人は何度でもライブ会場へ向かうのだと感じます。I keep thinking about the sound of people waiting before the lights go down. It is never completely silent. Someone clears their throat, a drink cup is set down. A quiet conversation fades away, then, without anyone announcing it, the room changes. That feeling came back to me when I heard this about this show. People naturally focus on the artist for good reason. Fujikaze and Suchmos together is the kind of pairing that does not happen often. But what interests me almost as much as anything uh, surrounding the performance, the anticipation, the uncertainty, the knowledge that thousands of people wanted to be there while many simply could not get a ticket. We live in a time when almost everything is documented. A concert ends, and within a minute, there are clips, photos, reactions, and endless discussions. Sometimes I wonder if we have quietly started treating recordings as the event itself, but a live performance does not really work that way. Even if an official video exists someday, it won't contain the temperature of the room. It captures how people uh, collective had their breathe before their first note, or how a music song can feel completely different because of the audience standing around you. That's why I don't think the value of concert depends on whether every second is preserved. In a fact, scarcity can make us pay closer attention, not because we are afraid of missing out, but because attention stops wondering when we know the moment will not simply rely itself later. There is also something surprisingly genius about the idea. Everyone leaves with slightly different version of the same night. No single recording becomes a definitive experience. Memory does its own editing, keeping for a reason nobody else could predict. Maybe that's what I find almost interesting. The music at the same point, the lights came back on, people head towards the station carrying stories that does not completely match, and somehow instead of making the experience smaller, those different memories make it feel a little more alive. Each day unfinished is the best possible way.